nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, gam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 3 ya laban shani re, Jinghpaw shata Guptung ta praw 3 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ma ni hpe laika hti dan ga ngu ai lam hte seng nna, kam garan ya nang nngai. Myigan ngu ai kanu langai mi tinang a ma hpe naw kaji ai kaw nna, laika hti dan ai a marang e, ma ni akyu chyeju kaba hkam sha ai lam video hta hkai dan ai hpe kam garan ya nang nngai. Tsawra ai nu wa ni, myigan gaw tsirung kaw kasha alat hpe shangai la nna nta de bai du wa ai ten kaw nna, ma hpe laika hti dan hpang wa ai da. Hpa n chye shi ai ma hpe wa laika hti dan ai i, nga nna masha ni mau ma ai. Myigan mung shi manang langai mi dai zawn galaw ai hpe hkan galaw ai re ai nga tsun ai. Dai hta grau nna mau na zawn nga ai hpe mung shi tsun ai gaw, hkritung na ma hpe pyi hti dan mai ai. Hpa majaw nga yang, kanu a hkritung na ma ni gaw kanu yan kawa nsen hpe na nna chye ginhka ai ngu ai lam re ai nga ai. Anhte a ma ni hpe mau mwi hti dan na ahkyak nga ai da. Hpa majaw nga yang, ma ni gaw kanu hti dan ai hpe na jang, shanhte a bawnu shamu shamawt bungli galaw hpang wa nna, shanhte na ga ai ga hkum ni a lachyum ni hpe chye na hpang wa ai. Dai hta n-ga, kaga magam bungli ni hpe galaw lu ai bawnu atsam ni mung bawng ring wa ai. Hti dan ai hpe madat ai ma ni hkam la lu ai akyu ni law law nga ai lam hpe mung tsun dan ai. Dai hta e langai gaw, hti dan ai mamwi hta myit lawm myit jung wa nna, mai kaja ai myit masin lai kyang ni hpe marawp la, hkan sa la lu ai. Myit n bra na matu bawnu hpe shaman shakyang ya ai. Hti dan ai laika hta sumla lawm yang ma ni hpe grau myit lawm shangun ai. Na hte na ai hpe myi hte mung lang ta mu lu ai shaloi grau chye na wa ai. Na ai hte mu ai shada ma hpe jawm shakung shazet ya lu ai. Laika hti dan ai kanu hte shi hpe madat ai ma a labran sundun sumri ngang kang wa ai. Kanu hpe kam ai myit nga wa ai zawn, ma gaw tinang hkum hpe mung manu shadan chye nna kam wa ai. Hti dan ai mamwi hta ga hkum langai ngai hpe ma n chye na nga ai hpe kanu mu jang, hkring nna sang lang dan lu ai. Ma garai n mu yu ai arung arai, garai n na yu ai dusat, garai n hkrum yu ai masha hpan, ndai zawn re lam ni hti dan ai laika hta rawng yang, kanu gaw atsawm sha tsun dan lu ai. Kanu tsun sang lang dan ai shaloi ma gaw yat yat, chye na jat wa nna, machye machyang hkaja la lu ai atsam lani hte lani rawt jat wa ai. Ya na zawn ma ni hpe laika hti dan ai gaw, ma ni hpe chyu sha video yu shangun ai hta grau akyu jaw nga ai. Video hta mu lu ai lam ni gaw, awkap lekap rai nna, galai mat wa lawan nga ai majaw, ma ni aloi sha n chye na ma ai. Kabu gumlawt ai, yawn hkyen ai, masin pawt ai, matsan dum ai, ndai zawn re ai myit hta hkam sha lam mung hpring chyat nga ai. Dai lam ni gara gaw n pru n mai nna, koi kau ra ai, gara gaw mai kaja nna hkan sa mai ai ngu ai hpe tsun hparan dan ai masha kaba n dung lawm yang, ma ni n chye ginhka la lu ai. Dai majaw, shanhte a prat hta hpa lam hpe mung madung da nna, sak hkrung shamu shamawt nna, kaning re ai myit masa lai kyang hte hkawm sa na, gara de man yawng nna hkawm sa na, ngu ai lam ni myit hta n hkawn ai majaw, wam wam dam dam rai chye nga ai. Shing rai, ma ni video yu ai shaloi, kanu kawa ni mung rau yu ai gaw, ma ni hpe sharin shaga tsun sang lang dan lu ai ahkaw ahkang kaba rai nga ai. Aten hpe n lahpawt dum ai sha, shanhte hpe lam madun la nna aten jaw ai gaw, ma ni a asak aprat, akri rawng ai aprat rai u ga, arang gaw de ya ra ai rai nga ai. Myi gan tsun ai hta, grai manu dan ai lam langai bai lawm ai. Naw kaji ai ma ni hpe laika hti dan ai ngu yang, ya shanhte kaba wa tim, shan nu wa ni laika jawm hti ai aten naw san da ma ai da. Dai gaw shanhte shani shagu galaw ai bungli lamang langai tai nga sai nga nna, myit dik ai hte tsun ai. Hpa majaw myit dik ai kun, san yang shani shagu laika jawm hti ai ten hta shan nu wa ni rau hpawng nga lu nna, shada da grau hkau chyap wa ai, shada da a lam grau chye na wa ai, shada da myit tau chye wa ai, shada da hkungga manu shadan chye wa ai, si mani ai hku tsun shaga kanawn mazum chye wa ai lam ni tsun dan ai. Dai hta n-ga, hti ai kaw nna lam ni hpe jawm maram dinglik yu ai a marang e, hpaji hte machye machyang mung grau hkum tsup wa nna, shanhte a myit dabang mungkan madang du hkra hpaw malang dam lada wa nga ai lam tsun dan ai. Ngai bai maram yu yang mung, shan nu wa ni a kun dinghku hta e myit ru yawn hkyen mayak manghkang lam ni n nga ai gaw n rai na re, rai timung, dai lam ni hpe galu kaba ai myit hte Karai Kasang a mungga hta shamyet nna, jawm hparan la chye ai ngwipyaw ai dinghku rai na re. Hpa majaw nga yang, shanhte a shani shagu na bungli lamang ni hta laika hti ai lamang sha n rai, akyu hpyi nawku ai hte Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang ni mung teng sha lawm na re majaw, maigan shan nu wa ni hpe chyeju dum let, anhte nu wa hpunau ni mung, anhte a kashu kasha ni hpe lam kaja hpe lam woi madun sa wa ga law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, n daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharap, gawgap sa wa ga i sawk gawn e. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Sari bai ap jaw ya ai lam, restoration of identity. Tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Nanhte chyawm gaw, ntsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dang hkung ai magam hpe shabrawn dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam ginjawng ni chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la an ai masha ni rai nga myit dai. 1 Petru a laika, daw kaba 2, daw kaji 9. Karai Kasang a tsawra ai kasha ni ngu ai sari anhte hpe bai jaw ya chye ai Karai Kasang a tsawra ai salum hpe asan sha mu mada shangun ai mabyin lam ni hta na dang dawn dik ai mabyin langai gaw, bai wa ai, dam mat ai kasha hpe, shi a kasha ngu ai sari hpe bai jaw ya ai mabyin lam rai nga ai. Dai dam mat ai kasha, kawa a nta de bai wa na matu dawdang ai shaloi, kawa a nta hta magam bungli galaw nga ai shangun ma njam mayam langai zawn sha, shi hpe kawa hkap la na hpe myit mada let, shi bai wa ai rai nga ai. Rai timung, nta de ni wa nga ai shaloi, kawa gap pru sa wa nna, kawa myit hta kawa hpe galoi mung, tsawra chye ai kasha langai zawn shi hpe hkap la nna, kasha ngu ai sari ma hpe bai jaw ya ai. 2 Korinti laika, daw kaba 5, daw kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai ten yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, nga nna kasa Pawlu shadum da nga ai. Madu Yesu Hkristu a si ai hte bai hkarawt ai lam hpe kamsham ai a marang e, shut byi ai amyu masha ni ngu ai prat kaw nna, hkye la hkrum ai amyu ni ngu ai sari hpe anhte lu la ga ai. Kawa Karai Kasang anhte hpan hte pru sa wa nna, shut byi ai amyu ni n rai sai, Kawa a tsawra ai kasha ni re, Kawa a hpung shinggan hta Kawa hte rau jawng hpawng kahkyin nga ai shi a kasha ni re ngu ai sari hpe anhte hpe jaw ya ai. Myihtoi Esayi a daw kaba 43 daw kaji 1 hta, ya chyawm gaw, Yaku amyu e, nang hpe hpan da ai wa, Israela dap e, nang hpe hpajan da ai Wa Karai Kasang ning nga ai. Hkum hkrit et, ngai nang hpe hkrai hkrang la ni ai, na a mying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai, nga nna Karai Kasang tsun ai. Shut pyi ai amyu ni ngu ai tachyik hpe rawt kau ya nna, Madu Yesu a asai hte hkrai hkrang la hkrum ai ni ngu ai sari hpe jaw ya ai. Ndai lam gaw anhte tinang a atsam hte galaw la lu mai ai lam n rai nga ai. 1 Petru a laika, daw kaba 2, daw kaji 9 hta, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a danghkung ai magam hpe shaprawn dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam ginjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la an ai masha ni rai nga myit dai, nga nna kasa Petru tsun shadum da nga ai. Karai Kasang e, hkrai hkrang la da hkrum ai amyu masha ni ngu ai anhte lu la sai sari sadang gaw, dai Kawa Karai Kasang a hkrit hkam kaba dik ai, mai kaja ai lam hpe hkaw tsun ndau lam galaw na matu rai nga ai. Ndai mungkan ga gaw anhte a nta majin n rai nga ai, anhte gaw hpa na Madu Karai Kasang a kashu kasha ni, tengman ai Madu Karai Kasang a kashu kasha ni, nnan bai hpan da hkrum ai amyu ni rai nga ga ai. Anhte hkum shagu gaw, Karai Kasang a tsawra ai kasha ni ngu ai sari sadang lu ai ni rai nga ga ai, ngu ai lam hpe tinang a hkum hpe mu mada wa hkra, aten la nna sumru akyu hpyi ga, lawu na lam ni hpe myit sumru yu nna akyu hpyi ma ai. Langai, kasha ngu ai sari hpe bai jaw ya ai, dam mat ai kasha a mabyin, ja chyum mungga hpe bai hti sumru yu ma ai. Lahkawng, anhte gaw Kawa a tsawra ai kasha ni rai nga ga ai, ngu ai lam tinang a hkum hpe mu mada wa hkra, chyoi pra ai Wenyi gaw akyu hpyi ma ai. Masum, anhte hta nga ai Kawa a tsawra ai kasha ni ngu ai sari hte bung pre ai magam bungli ni hpe galaw shahpring lu hkra, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ma ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Sumra Bum, Jau Ginwang Sumra Bum, Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya Temi Wa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Pu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ave shiga hpe nhprai sha madat hkam la nga ai makyin jinghku ni yawng hpe ngai kaw nna, kachyi mi tsun shadum yu ai. Anhte manang nkau mi, nang gaw Hkalup Hpung, nang gaw Katolik Hpung, nang gaw AG Hpung, nang gaw Madung Hpung nga nna chye tsun ai manang ni, anhte yawng gaw Wa Karai Kasang hpe nawku ai hpung masha hkrai re, Madung gaw nawku ku ai hkrang n bung ai sha re, dai majaw, hpung lam shahta nna n shahpyak hkat ga ngu tsun shadum yu ai, yawng gaw Karai Kasang a kashu kasha hkrai re, dai majaw, yawng ni myit hkrum myit ra let, manang ni kashat kataw ai hpe pawn ba la ga, mayak mahkak hkrum ai ni yawng hpe ma mani sumsai hte ta gindun la ga ngu, n chye n gaw hte manang ni yawng hpe shadum dat lu nngai. Ave shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, Ave tengman nsen shapoi dap kaw nna, ngai a mying hpe e RVA madat shawa masha ni yawng na chye hkra shapoi ya nga ai hpe na lu ai shaloi, RVA nsen shapoi dap hpe nhtang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmuk jau ginwang goi kahtawng sai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA magam gun ni hte shiga hpe madat hkap la nga ai nu wa hpunau ni hpe mung chyeju dum ai. Ngai madat hkam la lu ai hpe, hpung hpe aten na hkra lang yang, byin chye, hkam sha chye ai lam gaw, hpung kaw nna maw ai nhtoi a majaw masha hpe pu ba shangun lu ai hte, anhte myi ni hpe tsu shangun lu ai, nang na myi hpe makawp maga ya lu na matu, screen brightness ngu ai hpe ma shayawm nna, hpung grai na lang ai hpe ma sharam nna, yup ai lam hpe mung dingbai dingna jaw chye ai. Facebook lang ai a majaw mung, dai maw ai nsam gaw na a myi kaw na kaji ai maju lasa ni hpe ma hkra machyi shangun lu ai. Yup ai aten hpe ma manghkang ni jaw ai re hta sha n-ga, hpang e atsawm sha n lu yup ai aten ni na wa ai a majaw, byin chye ai machyi makaw manghkang ni gaw kaleng nna hpung yu ai a majaw, du a lasa ni hpe gang ya ai zawn byin shangun lu ai majaw, atsawm sha yu chye nna yup n pyaw ai ni byin shangun lu ai majaw, yup hkyen ai shawng e, nayi chyen mi hpung n yu ai sha yup ga ngu, shana n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau a seng Maria Sara Ninghtawn Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten prat masa hta hkan nna, grau grau hte sadi nna hkawm sa ga, mung masa mung n pyaw, masu magaw damya mya sha ai lam ni mung law wa sai re majaw, anhte a shimlum lam hpe sadi sahka let hkawm sa ga nga nna, shadum shana dat ai lam shana dat nga ai. Lungsha Yang jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Myitkyina Jangdung jau a seng kaw shanu nga let e, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Lawhkum Zau Tu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi hkrum ya dat lu ga ai. Ya ten hta amyu sha hte mungdan hpe tsawra nna, mungdan magam bungli lit ni hpe e galaw shakut taw nga ai myu tsaw share ninghkring myit rum manang ni e, ya anhte galaw shakut nga ai magam bungli gaw, amyu sha hte mungdan a matu hpa hte shadawn n lu ai magam bungli lit ni hpe anhte galaw gun hpai shakut nga ai re. Dai re majaw, shawng lam hpang lam shagu hta amyu hte mungdan magam bungli lit hpe gun hpai nga ai magam gun myit rum manang ni, tinang hta ang ai magam bungli lit ni hpe aput angun n nga ai sha kangka sadi dung ai hte, tinang hta ang ai magam bungli lit ni hpe e magrau grang grang hte gun hpai sa wa lu hkra shakut ga ngu, tsun n-gun jaw shatsam dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi li yang jang ai mahkawn dai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Sumra Bum Tsi Ringwang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du shanu nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai, moi manau pa Lawu Tsang Jawng gaw ngai hpe myit galu kaba hte hpaji sharin ya lai wa sai, chyeju madu Sarama kaba manau lu nan, Sara num Jam Mai, Sara num Kaira ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, mungkan ting na jawng sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng ang ai magam bungli lam shagu hta, galaw awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jaw ginwang Japu mare kaw shanu nga nna, ya mung masa majaw Shuzet kaw du nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta Miwa Gamsan mungdan hta ja gumhpraw tam nga ai, tsawra ai kasha yan, Rosita Lahtaw Doi Ra, Anthony Lahtaw Bawk La yan hte, Manmaw kaw nga ai Luka Lahtaw Brang La yan nau ni yawng, Karai Kasang bausin, lanu lahku ya ai chyeju shani npu hta, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kanu kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsabung Jaw ginwang Banggaw Manlet mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Kawngdung kaw du nga ai Monica Nbrang Hkawn Shawng kaw nna, online hku nna hku hkau la lu ai, anhte Muihaw, Labya Baw Sang myu sha ni, mungdan shara shagu chyam bra nga ai hpunau ni, WeChat group hta rau sha hkrum zup la lu ai hpunau ni, MLB group hpe hpaw let woi awn nga ai Adim Labya Saingpri hte Kanau Mahkaw Shawng La, group hta rau sha shanu nga ai kahpu kawa, kanu kana, kanau ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau aseng Namyu Zupja mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng Bumsit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Rosa Labya Reji kaw nna, shawng lam hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai sharai ninghkring kaji kaba yawng hte myu tsaw shi ni yawng a ntsa, Karai Wa galoi mung lam woi madun makawp maga ya ai shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, myit kaji karen machyi makaw n hkrum mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Labya Reji hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Awng Padang hte bai wa rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.